Ouse mochen ami tapwatapwan ngenikich. Sipwe tapwe ngeni pwich kei souneng, sipwe pwan ousous fan iten pwan ach time ika pwan nangatam, sipwe pwan tingor, epwe pwan ior ach nikitu, pwan nikitu ngenikem, sipwe pwan tingor ach kei auchea, sipwe pwan tingor, ika chechemeni kich. Ekkana unungat kapas ua tongeni kusata, ewe kapas KOT, Kot. Non mettoch meinisin ewe sochok wisen Samach. Sipwe tingor ngeni mei wor chon tou me tonong, nge unungat mettoch ua pwan fiti pwinan, ua nennengeni ai siwe unungat mettoch a stand out me non an Kot ewe mwichefen. Ewin, iwe Samach non a pwarata the beauty of the Lord. Ewe ningen ach ewe Samon, ina met a pwa me non an Kot ewe mwichefen. An Kot ewe mwichefen, usun Samach a describe-ini ewe beauty, iwe ua mochen wato beauty, are epwene address ngeni emon souneng. Ina nioch me ateochun ewe souneng a pwa won sangunum, a tou seni won netipom a pwa won sangunum fansoun meinisin. Iei beauty sise tongeni ach sipwe nukuno, nupwen sia pwan wareto, iwe sia chok kuna smile, ina pwapwa non ach ewe Samon mi fiti seni non netipom. Oruan mettoch Samach non ei kapas won sacrifice, ua kuna nge ei towen Kot, iwe iei met mi pwa non pwan ewe mwichefen. Ina mo ika sipwe towauno, nge nupwen sia pwan sefanito, kich mi chiwen mefi ei towen Kot, ei chenin Kot mi chiwen pwa ngenikich non noun Kot kei chon angang. Pwe ir mi fotuki Jises Kraist pwe epwe ina i Samonun manauer fansoun meinisin. No matter what, en towen Kot, iwe a fen stand out ra pwowa Kot non manauer. Aunungatin mettoch ua mochen ai upwe echetia ngeni pwich nan, iwe ei foundation, ena kapas foundation, iwe iei met re build-ini, ar ei church, ar nukunuk re build-ini won ewe foundation iei ach ewe Samon Jises Kraist. Iwe ina pwata no matter what, we stand firm. Ese wor met epwe osukosuka ach sipwe angang ngeni ach ei Kot. Iwe, epwe pwan chok ngeni nouch kei, ir repwe pwan sopweno me efeiochukich. Kinisou, happy anniversary, ai meinisin.